Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel saya. Gimana teman-teman? Kabarnya mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang satu apapun. Baik, dalam kesempatan kali ini saya akan berbagi tips tentang kesehatan. Ini ada penyakit batuk ya, yang sangat mengganggu dalam kehidupan kita sehari-hari. Biasanya penyebabnya kita sering merokok gitu ya, kebanyakan merokok, terus perubahan cuaca juga. Baik, tips ini mudah-mudahan bisa Anda bisa mempraktekannya. Mungkin teman atau saudara yang punya keluhan flu atau misalkan batuk ya, terutama batuk nih. Oke, saya akan mempraktekannya. Ini terapi pijit tangan ya. Jadi saya sudah menitik, ada 4 titik ya. Ini sangat gampang sekali, nanti teman-teman bisa mempraktekannya di rumah. Oke, ini yang pertama ini ya titiknya ya. Nanti teman-teman bisa mempraktekannya tangan kanan dan tangan kiri ya. Ini yang pertama ini ya teman-teman. Ini saya kasih titik ini biar teman-teman juga bisa pas gitu ya untuk memijitnya. Nah, di bawah jempol ke sini ya. Ini tekan-tekan saja teman-teman. Nah, ini ya. Terus selama biasa 3 sampai dengan 5 menit. Nah, satu titiknya ya. Lanjut ke sini ya. Nah, jempol. Ini titik yang kedua. Ini gini. Nih, teman-teman ya. Sini ya. Terus yang ketiga di sini ya, teman-teman. Nah, tekan terus seperti ini, teman-teman. Gantian selama 5 menitan ya. Terus nanti sudah selesai, ganti ke tangan yang sebelahnya kayak gitu ya. Dan yang terakhir, gantian nanti tangannya ya. Yang terakhir di sini ya teman-teman. Nah, ya. Sini sama aja ya. Yang terakhirnya di sini, juga di sini ya. Gantian kanan dan kiri. Baik, itu teman-teman yang saya kemukakan, yang saya sampaikan. Mudah-mudahan bisa berguna, bermanfaat buat kita semua. Salam sehat semua ya. Jangan lupa like, share, dan komen. Bagikan ke teman-teman, kerabat Anda semuanya. Bisa berguna, bisa bermanfaat. Ini sangat praktis dan simpel. Baik teman-teman, ditunggu video selanjutnya. Akhir kata saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.